Ӗҫ пӗр вырӑнта тӑмасть. Хӑватлӑ техника кирлини таҫтанах илтӗнет. Ҫынсем хӗвӗшеҫҫӗ. Куславкка тӑрӑхӗнче Сӑр хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалласа асӑну комплексӗ ҫӗкленет. Монумент сам постамент закончили, два блока этого обслуживания тоже закончили полностью. Сейчас сегодня идет монтаж ограждения уже с подсветкой на монументе самом. Ку вырӑнта комплекс пулассине ҫулталӑк каялла палӑртнӑ. Ҫӗр ыйтӑвӗ те пӗр чӑрмавсӑрах уҫӑмланнӑ. Юнашар ялта пурӑнакан ҫынсем хӑйсен пай ҫӗрӗсене шалусӑрах уйӑрса панӑ. Ахальтен мар, ку вӑл – истори. Ҫак пирӗн Аслӑ Кусна ялӗнче вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те окопсем иртсе кайнӑ вӑхӑтра, тунӑ вӑхӑтра нумай ҫын нумай ҫын вӑй-хал хунӑ. Унта ҫамрӑксем, ытларах кам вӑрҫӑна кайман, мӗнсем, ну, арҫынсем пурте ӗҫлесе сивӗре окопа вӗсем ҫак Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен границинчен пуҫласа ҫак Вӑрмар районне таран вӗсем чавса нумай нуша курнӑ. Мемориаллӑ комплекса тапхӑрӑн-тапхӑрӑн уҫма палӑртаҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗччен монолитпа тимӗр-бетон ӗҫӗсем вӗҫленмелле. Ҫитес ҫул Республика кунӗнче тепӗр пайне уҫма палӑртаҫҫӗ. Паянхи куна пӑхсассӑн манӑн хыҫра ҫакӑнта иккӗмӗш штаб пулать ӗнтӗ. Кунта пулать стоянка ҫак мемориальный комплексӑн пӗтӗмпе пулать. Тата юнашарах пулать кунта пирӗн тутарсемпе тата чӑвашсен подворье пӗтӗмпе пулса пырать ҫакӑнта. Ӗҫӗ питӗ пысӑк. Пӗтӗмӗшле вара асӑну комплексӗ 2023-мӗш ҫулта хатӗр пулмалла. Ҫакна валли хыснара 300 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хураҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева ку комплекс ҫынсене хӑй енне туртакан вырӑн пулмаллине палӑртрӗ. Кунтанах Атӑл хӗррине, Лобачевский ячӗллӗ музее тата ытти нумай вырӑна ҫитме пулӗ. Пристаньре халӗ кану вырӑнне хӑтлӑлатассипе тимлеҫҫӗ. Кунтах музей те, ресторан та, юмах сӑнарӗсемпе ҫыхӑннӑ скульптурӑсем те пулӗҫ. Пухӑннисем кунтан Лобачевский музей ҫуртне ҫӗнетесси епле пынине ҫитсе курчӗҫ. Инҫе ҫула пӗр тухнӑскер Алла Салаева Куславккара ҫитес вӑхӑтра уҫӑлакан «Ҫӑлтӑр» садикре те пулчӗ. 140 вырӑнлӑскер питӗ хӑтлӑ та илемлӗ. Паллах, Тӗрлемесри шкул та депутата шухӑшлаттарать. Кунта юсав ӗҫӗсем хӗрсех пыраҫҫӗ. Вӗсене чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен пӗтерме палӑртнӑ. Чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче вара шкул вӗренекенсене йышӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Артемьева, Игорь Зверев.